central ni je result, Tripura ni kainwi seat, total o je election Lok Sabha ni no twiwi bini thani bomo assessment khaikha, Tipra Motha do tongo no BJP ni bwkhaktwi je alliance partner wngwi je rwui amoswk motamuti kwbang no mankha hinwi sinani Tripura o. Hwnkhe central ni bai Tripura ni bai total nini analysis o, NDA sorkar BJP ni profit phasi na taisa kok ni ma hai no ma total obono analysis o Lok Sabha ni. Belai hambai Jorani News tai Tuyung TV no. Norok ani jeta statement ba tabuk je analysis 2024 nini Lok Sabha election no twiwi norok ani reaction nana phaimani bagwi norokno belai khe kha kaham tai hamjakma chibai yapharo. Tai jara nai tongnai lukurok, bishes khai Jorani News tai Tuyung TV, jotono no ani kholomong tai hamjakma chibai norokno yapharo. Actually, 2024 Lok Sabha election ang uansugo, bishes khaiwi Tripura ni environment o ba Tiprasarokni jeta, tamhwnwi hwnai, jeta tongmungni halogo ang abono sanai je 2024 jeta Lok Sabha election abo Tiprasarokni jeta hamkraini bwkhakno, mane tamnai result phaikha. Phiyaba all over India o jodi se uansugwi naikha hwnkha khe ao nwng je swngmani, bishes khaiwi je all over India o bahai wngkha. Hwnkhe all over India o to tabuk jeta chwng nai naikha hwnkha khe ekok babe 240 mankha BJP. Jodi se majority mana thangkha khe 272 wngna nango. Hwnkhe aboni bagwi tei 32 seat kom wngkha. Hwnkhe hai phano kuno uanajaknai kwrwi, majority tongo tabuk, jeta alliance partner means NDA ni jeta partner rok bai. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je bwskango 5 years Narendra Modi ji je Prime Minister chalokna thangthani o ba India ni hamkrai samung tangthani o ba Tiprasarokni jeta hamkrai samung tangthani o abo kuno kebengmung phaiglak. Abono ani uansukmani, abono naharmani. Karon tamni hinmale, bishes khaiwi chini bubagra je tamnai hamkraino twiwi je bo India government bai agreement wngkha. Tai bo a agreement jodi se success khainani thangkha hwnkha khe sorkar bodolokjak hwnkha khe kisa problem no phaikamo. Kintu hai phano tamnai NDA sorkar phaipimani bagwi abo teibo kaham wngkha. Aboni bagwi tabuk romsidi all over side o jodi se uansuk hwnkha khe Tiprasarokni bwkhak, Tiprasarokni hamkraini bwkhak, Tiprasarokni constitutional solution ni bwkhak, Tiprasarokni jeta political right ni bwkhakno je o rai wngkha hwnwi ang uansukha. O je jeta political analysis wngkha. Central ni abahawa no naisik. Central ni abahawa no naisigwi ba tabuk je bwskango choli tongmani. Sir, nwng je message rwmani, je nwng kok samani wngkha, obono chwng obo to buchinai je Tiprasani hamkrai o rajniti o chwng nai naikha hwnkhe, Tipra Mothani phasingo babaisa o agreement tong, election swkangno agreement khaijak. Yang BJP ni phasingo to Shrestho Tripura swnamwi jotoni nogono develop khainani ba omo hai. Hwnkhe nangkukmani khe to tabuk mokol kwbang kukno nasikjak, nasinglaijak hwnkhe to je agreement khailaimani Tipra Motha bai. Obo to central ni BJP bai khlai je government India bai khe khamani. Hwnkhe tabuk NDA sorkar phaimani yagulo tabuk lukurok thani bwkhao swngmung achai tongkha ta. Obo BJP majority kwbang phai sorkar chaya phano NDA sorkar ni bwkhaktwi o agreement o tiro khaijakno implement omo hai rok uansukmungo nwng bomo hai uansuksa? Hambai, nini question kisa clarify wngliya, hai phano ang buchi mankha. Nwng je sana naimani wngkha hwnkhe omo hai, tabuk je Tipra Mothani dabi wngkha hwnkhe Greater Tipraland. That means alada rajyo. Ebong obono Tiprasani bagwi constitutional solution hwnwi Tiprasa joto leader rokno uansugo tai khlai laio. Haiya diba? Hwnkha khe tabuk je bubagrani jeta agreement, abo wngkha hwnkha khe phiyaba srai srai abo Greater Tripura Land ya ba separate state ya. Abo wngkha hwnkha khe bo niji bo saka, jeta Bormura o kiphilwi thangwi onoson tongwi Delhi o agreement wngmani pore Bormura o thangwi bobo niji bo saka, norok khel khlai nai di, ani khel tongo je Ek Tripura Shrestho Tripura, bo a kok saka. Hwnkhe aboni bagwi BJP ni concept wngkha hwnkha khe phiyaba Ek Tripura Shrestho Tripura se. Mane Tripura no alada khe bagya hai ta. Tar mane a jaga o Greater Tripura Land ba alada rajyo a jaga o mane a concept phaiya ta hai se. A concept phaiya. Aboni bagwi tabuk je bubagrani agreement abo wngkha hwnkha khe abo tabuk rom jodi sudu BJP ni, BJP ni to srai srai clear. Ek Tripura Shrestho Tripura. Hwnkha hwnkha khe tabuk rom jodi abono swrwngwi no bubagra bo haino kok saka Ek Tripura Shrestho Tripura tabuk development khainai Tiprasa rokni jeta constitutional right means political right, education right, ba nini social economic, abo hai hwnwi je pachta soita je point narwkjakha. Abo wngkha khe within Ek Tripura Shrestho Tripura ni framework ni bisingo se a samung develop wngnai. Kintu a jaga srai srai a jaga kwrwi. Karon tang hini Ek Tripura Shrestho Tripura o Greater Tripura Land phaimaya ble. Ebong phau phaiya ble. Alada rajyo wngsina bo na. Alada rajyo. Karon tang hini Ek Tripura Shrestho Tripura mane Tripura kaisa se ma tongnai, abono shrestho khlainai hai se. Hwnkhe aro bo to mane tamni Greater Tripura Land ni concept a jaga phaimaya ble, ba aboni meaning a jaga phaiya ble. Hwnkhe aboni bagwi srai srai abo chini bubagrani bo haino hoito bo hoito abo clear khe saya phano. Bo ba o concept bo tongna hwnwi ang ma uansugo je tamni Ek Tripura Shrestho Tripura. Aboni bagwi bo niji bo bukhuk twi sajak, abo norokni jeta channel ni bisingtwi ang nugo, bubagra jeta samani Ek Tripura Shrestho Tripura hwnwi je o agreement khlaimani pore koi tarik wngkha ang thik muitu maliya, 7 tarik de 6 tarik o Bormura thangwi bo samani kok Ek Tripura Shrestho Tripura hwnwi ta. Ek Tripura Shrestho Tripura se khainai hinkhe Tipra Motha hwnwi ba regional party rok hwnwi swnamyagwi jotono BJP hapaiwi, central o bo BJP, oro bo BJP, tamo MDA sorkar wngkha khe to BJP. Omo hai jotono kaisa lama tongwi no development khai man bwla sir, tei tam bagwi omo hai kok achai tong. Actually, abo wngkha hwnkhe to bubagrani bepar wngkha, aboni answer hwnkhe to bubagrani se swngsidi. Karon tangni abo to ang to abo mane aboni answer to ang rwnani kok ya. Tamo wngkha hwnkhe kaisa kok obono ma sanai, ang tabuk BJP ni supporter, ebong tabuk romsidi ang BJP khai tongo. Ha, ebong ani jeta support party tabuk state government o bo tongo, tabuk national o bo tongo. Hai diba kubui kok. Aboni bagwi tabuk romsidi. Ang nijebo ma sao, chini Tiprasa rok tabuk phano maile thwi tongra di, twi kaham kaham khe ma nungya kho. Tabuk bo twi kaham kaham khe ma nungya kho. Twini bagwi chwng onek somoyo andolon ma khlaio. Twini bagwi, twi ma nungyani bagwi chini borok rok onek antrik malaria wngwi thwio. Nini tabuk romsidi Gondasora, ba nini ayang Durgom area, bishes khaiwi Dholai district o. Aboni bagwi 2000 tamnai abo 21 rok wngkha na, chini kaisa school udbodon ang ADM no ma swngkha. Je prosason norok tabuk bo 75 years o twi se kharwi maya kho wngkha hwnkhe chwng Tiprasa rok mai chanani bagwi buphuru bebosta wngnai. A kok ang bono ma swngkha, aphuru borom gwnang chini Tribal Welfare Minister Daram Podo bo tongo, a present o school tei udbodon khlai thani o. Hwnkhe aphuru ang o kok ma sakha ta. Aboni bagwi tabuk romsidi, actually, Ek Tripura, Shrestho Tripura. Aboni a concept ni bisingo bo Tiprasa rok bachanani sombhob tongo. Kintu hai phano abo slogan o tongyawi, bukhugo tongyawi, o bwkha bai khe samung khaikha hwnkhe abo bo sombhob le sombhob. Karon tangwi hindi, nini education o, school o naisikdi. Tiprasa elakani school o hwnkhe tin ba watwi kwlaijak ba abo hai high school, 12 school. Hwnkhe yang plain o hwnkhe abo tamo bebak no chartala, tintala ba abo hai. Hwnkhe ei mo hai, hwnkhe ei abo no ta, aboni bagwi Ek Tripura Shrestho Tripura ni concept kaham no. Kintu hai phano tamnai abo bwkha bo kaham khlai abo hai khe samung tang kha khe aboni bisingtwino sombok, tamnai chwng chini jeta tamnai hayungo thangwi tongnani bagwi kaham khe bui hai khe chwngbo mane tamnai dopha hwnwi sinijaknani bagwi kunu problem kwrwi. Sir, central o do 2018 do chini Tripura rajyo BJP sorkar phaikha. Aboni se swkang central o do tongo. Phiyaba 18 ni simi twi tumungno BJP no chwng rwksai khaikha ta 2024 jora. Tiprasa amchaio nwng hajing je sama hai twi kwrwi, hospital kwrwi, kaham pori maya, joto jaga se jwngjal, lahar hindi, machai manwngya, bwsa phalai man bo aswkno. Hwnkha khe joto jaga se problem wngwi tongo hwnkhe ek Tripura, sresto Tripura khainani thangkheno tam bagwi Tiprasa amchaio kha amoswk problem wngwi tongkha na, tam bagwi khaimaya na, kebo kasunai tongo o jaga na, khaina muchungya na, je mutu kok sai tongmani je borokni basono wngkha to o je sresto Tripura hwnmani abo wngya da wngwi tong nini o bomo hai uansuk tabuk jorao. Na, actually, jeta kubui kok hwnkha hwnkhe chwng bwkha bai samung khai maya kho. Abono chini problem. Hwnkhe tabuk naidi nwng tabuk je samani. Abo sudo oro jagao buini simi dos ya. 50-50 dos. Tiprasa rokni 50-50 dos, tai non Tiprasa rokni 50-50 dos. Aboni bagwi tabuk romsidi 2018 ni simi nwng je kok samani. 2018 o je kok rwui ba je kobo khlaiwi ba BJP sorkar phaikha. Actually, 2018 o sorkar swlaijakmani ekmatro a jagao tamnai phan hwnkha hwnkhe IPFT ni phan baino 2018 o sombok wngo Tripura o sorkar swlaijakmani. Ang bo aphuru rajya committee ni kaisa sodosyo BJP ni. Kintu hai phano BJP ni hawa bai khe 2018 o sorkar swlaijakya. IPFT ni jeta hawa bai khe sorkar bodolokjago. Aboni bagwi a jorao chini jeta montri wngnai, tabuk romsidi nini bises khai thwi sangjak borom gwnang NC Debbarma, tai chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, tai aro je netritwo tongnai rok. Borok jodi se sothik disa twiwi, jodi se uansugwi samung khaikha hwnkha hwnkhe, ba bongni a uansukmani no jodi se samungo theparwi mankha hwnkha hwnkhe, chini bororokni bagwi kaham wngkha mo hwnwi ang uansugo. Hwnkhe ta kaisa tabuk romsidi chini bubagra bo haino. Bubagra jokhon phaikha, tabuk romsidi Bidhan Sabha ni swkang phano wngthung, aboni ulo phano wngthung. Ta kisa advance jodi se tini tamnai Lok Sabha election ni swkang je decision nama hai, tabuk romsidi 2 bosor swkango jodi se abo hai decision nakha hwnkha hwnkhe ang kha khaio jeta ek Tripura Shrestho Tripura ni concept o phano wngthung, Greater Tripura ni, Greater Tripura Land ni concept o phano wngthung, o 2 bosoro chwng advance wngwi mankha mo. Aboni bagwi ang uansugo boni je decision abo very surely. Hwnkhe a jagao jodi se political thinking tongwi tongkha hwnkha hwnkhe boni abo khub tamnai, abo mane khub mane tamnai kha nangmani kok ba kha nangjaknai kok. Hwnkhe aboni bagwi tei kisa advance wngkha hwnkha hwnkhe ang uansugo abo chakha mo. Karon tamni hwnmale tabuk je bwskango alliance wngwi, alliance wngwi je tabuk Lok Sabha o batai laikha. Kaham no result phaikha bwle. Aboni bagwi 2 bosor swkango tei kisa advance uansugwi samung tangkha hwnkha hwnkhe aboni bwthai teibo kaham phaikha mo hwnwi ang uansuk kha. Sudu Bidhan Sabha ya. Bidhan Sabha ni saibo tei bosor kwnwi bosor kaisa swkang jori se advance uansuk kha hwnkha hwnkhe tei kisa dati bwthai mankha mo, abo hai ani jeta uansukmani ta. Abo sujra lerma sa teibo mankha mo. Teibo. Teibo wngkha mo. Ba chwng sai mankha mo rwnai de riya. Chwng sini kamo 2 bosoro hai se. Hwnkhe tabuk haino hai chwng tei 2 bosor ba 6 mas ba 5 bosor chwng abo naisinani hwnkha hwnkhe abo chini bagwi kisa jora. Mane tamnai lerjak khaiya diba hai se. Hwnkhe omo hai. Maitwkni maino se mophunwi chanani tuku hwnkha hwnkhe ba. Hwnkha hwnkhe tamnai abo 1 bosor, 2 bosor, abo very mane tamnai probably so late. Sir, Tripura ni rajnoitik thwngkholao se nasigwi naikha hwnkhe, ADC do kaisa part tongo no Tiprasa ni bagwi develop khainani. Phiya ba aro do salbrumno canal ema khna rang sogwi hai khaiya hinwi abo develop khaimaya. Da abono side kaisa o tonwi tei kaisa chwng uansuk tongkhai state o do chwng nugo Tiprasa no, Tiprasa tribal ni minister Tiprasa no rwjago. Aswk rajnoitik ba Tripura o je khomta tongmani bising chwng nugwi phaimani. Aswk Tiprasani hamkrai khaina bagwi tribal welfare minister rijagwi tongwi bo tamoni bagwi Tiprasarok tini bo mane chirung morok mane mwswk jwngjalo ma tong. Abo bai ki develop khainai do minister bai bahai tamo khaijakya na bahai? Actually, tribal welfare department aboni bisingtwi bo onek kichu Tiprasani hamkrai samung tang mano. Tabuk romsidi je TTADC. Abo to actually tribal welfare ni kaisa part se. Mane bwsa hai ta. Agi dara boto sama hai. Ang bwsa. District ani bwsa, ang khe bupha. Manik Saha ang khe busu hai wngkha ta se. Karon bagwi abo to ADC to part se. Karon bagwi tribal welfare department ni bisingtwi bo onek kichu mane tamnai development khlaijagwi mano ebong khlai mano. Kintu hai phano tabuk romsidi dirgo tamnai 25 bosor CPM je tribal welfare department chalokha. Aphuru a uansukmung nai khlai kha, wngkhamung aboni se swkang bo wngkhamung Toslang Pani theke suru khlai maya ya. Hingkhe tabuk romsidi oboni se swkang chini tamnai jeta CPM ni chapter paiwi 2018 chini Mebar babu. Bo bo onek kichu khlai mankhamung, kintu chini Mebar babu bo kichu khlai malangliya. Tobe ao chesta khlaikha, IAS coaching suru khlaikha bo. Kintu haiphano sei rokom borokno swnamwi tlang maliya. Haiphano khoroksa phano IAS swnamwi malangliya. Abo haikhe bo nijebo chesta khlai langkha. Hingkhe kintu tabuk chini Bikash babu, jeta bo achukmani pore, hoito bui bono onek kichu siya rok hwno, kintu haiphano ang tabuk suk jorao nukmani, boni onek, boni bisingtwi khlai onek kichu constructive samung khaijagwi tongo, ebong Tiprasarokni hamkrai samung khaijagwi tongo, ebong Tiprasarokni hamkrai hoito bwthai bo borok loge loge manai ba. Onek kichu khlaijagwi tongo hai se. Aboni bagwi tamnai obono continue jodi se tlangwi mankha khe, kha khaio, motamuti tamnai problem solve wngwi mano. Obo hai. Hingkhe tei kaisa sir, tabuk to nugwi tongo, BJP hapang phaimani yagulono CAB do wngwi thangkha, bill ni ain wngwi thangkha. Phiyaba Tripura hasteo Assam rogo chwng nai naikha, ayang rogo chalu khaiya hinwi Tripura wngkha tabuk chalu khainani bagwi committee rok khajak hinwi khwnamani. Obo CAA wngkha chini bagwi bwswk jora tei kaham na bwswk jora tei dos, baksa sao ADC wngyani bagwi chwng abono aswk uananani kwrwi. O kok rok total ni bini bahai bini uansukmung. Actually, CAA no twiwi hwnkha khe ani jeta bektigoto, abo sudu Tiprasani bagwi ya, wansani bagwi bo hamya. Tiprasa wansa jotoni bagwino hamya CAA. Bishes khaiwi India ni kok ang saya, Tripura ni kok. Karon Tripura je jonosongkha tongo, tabuk wansa phano wngthung, Tiprasa phano wngthung, bekar kwbangma. Karon bagwi jodi se a jagao CAA implement wngkha hwnkha khe teibo borok hapai man le hai se. Hwnkhe aphuru wngkha hwnkha khe chwng Tiprasa no le bad se rwkha de. Wansa rok phano se borok ni chakri ni theke bonchito wngnai. Karon tang hwnwi ayang meda meda gwnang rok jodi se oro tidi hapai kha. Hwnkha khe borok to meda tong le borok ni. Hwnkhe aboni bagwi a wansa rok phano se deprive wngnai kha. Hwnkhe abo joto ni bagwi no hamya. Hwnkhe tei kaisa tabuk romsidi, bishes khai CAA, ADC o exemption rwjak kha. Kintu haiphano ADC exemption rwjak phano, abo jodi se bukhuk bai hinkhe wnglak, abo bishes khai state government abono important ma rwnai, jeno ADC area o abo kwtal khe borok habyawi ba habya twi, tai tamnai, abono nojor ma rwnai. Karon ADC o, ADC abono protection rwnani o ADC ni kuno power kwrwi. Karon aro to police power kwrwi, tabuk nwng nok jodi se abo hai khe nok tangnai kha, tabuk ang kaisa khnamani yang bo jaga o hwnkamo, ha? Panisagar o, ADC area o je 40 family de bujana hapai o hwnwi hwnmani. Abono tabuk tei prosason bahai khe tam nai tongo ang siya. Kintu haiphano abo ADC area. Karon bagwi ADC prosason abono important rwna nango, bishes khaiwi je tamna jani yago land tongo, Abono twi bo important rwna nango, abo hai khe jora mote report rwna nango, jora mote press meet khaina nango, jora mote central no saina nango, Ministry of Home Affairs no. Karon tamni hinmale jeta CAA ADC o exemption rwjak. Phiya ba o exemption rwjak phano tabuk ani ADC area ni motwi jaga o mohai o, mohai khe phatani borok bai habwi tong phaikha, hwnkhe aboni loge loge no immediately action khaina wngthang. Aboni bagwi abo jeta ADC ni LRS EM tongnai, bo direct Ministry of Home Affairs no chithi swi mano hai se. Prime Minister no hwnbai chithi swi mano, Chief Minister no chithi swi mano, hwnkhe Chief Minister means Home Minister state ni, bono chithi swinani dorkar. Kintu a official busu joto agugwi tong saimaya. Hwnkhe a system o samung khaina nangnai tong. Hwnkhe tabuk swk jora o abono twi kono mane andolon rok bo khlaima to nukya. Hwnkhe salaima bo nukya. Kintu hai phano official action tongna nangnai. Tabuk bisas khai omoni bisingtwi no ang koinai jeta chini Bobo Ranjan Reang, LRS EM, bono ang koinai je bo immediately boni department ni theke bo inquiry khlai abo kubui wngwi tongkha hwnkhe abono photo soho, video soho, Ministry of Home Affairs jeta department no, tabuk to kwtal khe hoito Amit Shah no wngkhri mano, bono chithi swinani bagwi, jehetu ADC exemption rwjak CAA, phiya ba o jaga borok phai hapai tong phaikha, AD, bo chwng chini kunu police force kwrwi protection rwi maya, immediately abono action khlainani wngthung hwnwi copy to Chief Minister no swiwi bo abo hai khe rwna nango, ebong rwkhe belai chanai, aboni bagwi bono abo hai khe rwnani bagwi, abo swk jora rwjak ya wngwi tongkha khe rwnani bagwi ang bono kobogo, jeta Tripura ni jeta peace and harmony no permanent naraknani bagwi ta. Abo e ortho ya bo abo hai khe swikha hwnkhe abo wanjwi rokni birudhe ba ta kaisa bekti ni birudhe abo ya. Tamo hwnkhe ain no thik mote khe naraknani bagwi se obo hai khe samung rok khlaina nango. Hambai sir. Hambai.